Við ætlum að heimsækja Öddu og Gumma sem eru hjón hérna á Bjarteyjarsandi í Hvalfirði. Þau eru ekki bara með stórt sauðfjárbú, þau eru búin að byggja mjög skemmtilega starfsemi ofan á það. Við ætlum að fræðast starfsemina og hvað þau eru að bardúsa þessa dagana. Manni finnst svo falleg birtingamynd á nýsköpun á bæjum og bara allstar þar sem byggt ofan á það sem fyrir af því að þið breyttu í rauningu með sauðfjárbúið sjálft. Það bara ennþá og kannski undirstaðan og hjartað. Það sé ekki svona, núna getur sagt með góðu móti, þetta einmitt svona 50-50. Helmingur móti helming. Bæði hvað varðar vinnustundir og innkomi. Þannig að það svona, og það kannski líka það, við höfðum bæði áhuga á því að vinna hér, búa hérna og vinna saman. En eins og staðan var þegar við vorum að taka við, þá voru fóldrar hans náttúrulega líka ennþá með búið og þetta myndi aldrei bera tvær fjölskyldur. Þannig að það var líka svona þessi hugmynd, ok, hvernig getum við þá mögulega bætt eða breytt, bætt við reksturinn og breytt aðeins án þess að skaða þessa kjarnastar sem þú vorst að nefna, af því að það alveg rétt, þú veist, þar grunnurinn í þessum hefðbundna búskap í sauðfjárræktinni. Og það var nú kannski tekin svolítið ákvörðun það að einmitt halda því og byggja utan það. Ekki að nota útihúsin til að opna einhverja starfsemi þar aðra, heldur að hafa þetta eins og þetta hefur verið og bæta hún á það. Þannig að það hefur svo sem gengið þokkalega, held ég. Með það markmið að við getum þá öll fjögur búið hérna og haft atvinnu á því. Hvenær farið þið síðan í að framleiða og framreiða mat? Við ítum svolítið út í það. Það er, við vorum mjög áhugasum þegar að verkefni beint frá bíli fórsta og vildum gerðan vera með því og komast þetta spennandi hugmyndafræði, spennandi verkefni, þannig bara strax þá að þá fórum við að hugsa á þeim nótum. Nú voru þið að fá gullverðlaun í Íslandsmeistara, þeir eru Íslandsmeistara í matarhandverki með piklaða radís. Ekki réttu mér. Til hamingju með það. Hérna, er það svona eitthvað sem að gefur, hérna, gefur ykkur batterí til baka, að fara að þróa eitthvað nýtt, fyrst, finna upp eitthvað nýjar vörutegundir? Þetta svona, ég veit ekki, þetta þróast nú bara yfirleitt, svona, svolítið það sjálfur sér. Já, það mér... Það er verið að spá eitthvað og spekulera og svo, ekki... Mér finnst ótrúlega gaman að vinna með hráefni og hérna, náttúrulega, kannski, víst, við höfum meira verið að vinna með kannski gegnum þína kjöt, heldur en grænmeti eða ávexti, en samt að þá eftir að við opnum veitingastaðinn að þá þarf líka að hugsa um meðlætið, þú veist það er ekki bara lambakjötið þó það sé frábært eins og það er að þá þarftu að vera eitthvað annað á disknum líka. Þarf að líta vel út og helst að bræðast ágætlega. Þannig að við höfum líka að stróa okkur því, fengi fólk til okkar til þess að hjálpa okkur og kenna okkur hluti sem við erum kannski ekkert eins góð í og til dæmis eins og bara með þessa súrsun eða piklun að þá voru við bara hérna, það er mjög að segja að Hafliði Halldórs hafi kynnt mér fyrir þeirri aðferð og sagði að það fer ótrúlega vel með lambakjöti. Þannig að hann kominn fyrir 2 árum síðan og síðan þá hefur bara verið að pikla alls konar. Annað sem að þið hefur líka verið að þróa ykkur áfram í, það er að taka á móti gestum, kannski færri gestum með meiri þjónustu undir yfirskriftinni borðað með bónda. Við hefur verið reynt að gera bara svona það sem hefur verið að kalla eftir og þetta er eitt af því sem fólk vill gera, borðað með bónda. Nei, auðvitað er það, ég raun og veru... Ég er bara hægt fungert, ég ætti kannski að fá mér kefslun og bara að bóta bara. Stórskjald. Nei, það er sem sagt, hefur verið beðið að, og þetta er þessi kunnahópur ákveðin vill, það er að komast heim, þú kemst náttúrulega miklu næri tengsli við heimamenn með þessu móti og fólk er að leita eftir afröðum, beitt frá bíli og þú kemst ekki nær upprunum, heldur þetta held ég. Það er bara einhvern veginn þannig. Og er rétt skilið hjá mér að þá koma gestirnir hérna og þeir bara elda með okkur eða fara að ná jafnvel í hráefna því að þeir eru náttúrulega líka með fjör, þeir eru með fjárhús og fjöru til að sækja, ekki það að þeir sækja kannski upp í fjárhús en þú veist það eru tengslina milli og þeir fariðinir í fjöru ef þannig
mánuður sem að má tína en það ekki kræklinga. Svo erum við með gróðurhús reyndar sem er tíntur líka. Rappabargarð og kartöflugarð og þannig að við reynum að hérna nota flétta þetta inn í þessa þennan part. Það er nú ekki á hverjum degi sem að koma gestir og borða með bónda. En þetta Það er ekki að borða á hverjum degi. Það væri rosa erfitt eða það væri að fá kannski 10 hópa á dag. Það var frekar svangur núna, sko. En þetta hugmyndin. Þetta sem sagt að fólk kemur og það með okkur. Og við bæði, þetta líka fræðslæðin í þessu. Þannig að við byrjum á smá bara fyrirlestri sérstöðu á bara Íslandi, tengslu við matvæla framleiðslu hér og færum okkur svo svona þrengra yfir í það bara hvernig að vera bóndi og þá sauðfjárbóndi á Íslandi og hvernig árið gengur fyrir sig. Og síðan förum við út og við náum, það fer náttúrulega aðeins eftir árstíma hvað mikið hægt að gera. Reksturinn samt orðin þannig að þið eru með opið öll sumur og svo eftir bara hag á veturnar eftir hvernig bara panta, eða ekki? Jú. Við höfum haft þannig undarfarið við opnum sem bara erum opið frá 1. maí til 1. október, þá opið 10 til 10. Þannig að það getur bara hver sem droppað inn og Hvalfjörðurinn bara ótrúlega vinsælt svæði fyrir fólk að taka sér skemmtilegan dagsparts rúnt. Þannig að við höfum bara fundið fyrir þörf að vera með opið, þannig að já, það bara allir velkomnir.